2024 BC Kaitor Chwngno kwtal khairmani bagui tini jorao sini kwthang kaitono hambaimaiaforo tai hambaiyaforo tinini bebak phai manjaknai mothani adongrokno okra sakra rok tai obaikeno sini deacons lai deacons tai sini bebak pastor rok worker rok tai sini obaikeno executive committee circle ni ba association ni bebak phainai tai sini bazar committee tai sini gana gini tongnai rokno tini 2024 ni ngei sini family ni ngei tai ang ni ngei tai sini sodornat baptist association ni ngei norokno sini hamjakma sibai maiapro 2024 bisi ni ngei tai bisi kwtal ni ngei tai thangnai christmas ni ngei angtebo hambai maiapro bazar committee rok obahaike sini bisi kwtal new year fellowship program khlainani bagai jora rimani bagai tai asak soman bagai bo sing norokno sini bisi kwtal ni ngei tai sodornat baptist association pokhongei bo norokno hambai maiapro blaina hambai tai ang hambaiyaporo sini dagdu circle ni committee rokno tai o jorano anor mani bagai ang chugya phano kisisa basawi kaitoni ko share khainani bagai kaitor jorarman bagai an bagai kaitono belai hambai tai rokno ba hambaiyaporo pari singo kisisa jorao tai bo sini buskango action song ba dance competition ko tamnai busamung rok tongo abo chuntai bo naimani phasingo chung thangnai haipano kisa jorani bisingo kaitoni kok samani joran bisingtui chung kisisa chung kaitoni kok wansugoi chung thanglaiene tinini o jorao ang kisa kaitoni kok porinani musungmani kanke Philippians chapter 3 verses 12 ni sini 14 jorano ang kisa porinan musung obahiken oros sijak tongo ang obono manbai khya eba ang soyung suka ang abutui sayako Kristo Jisu mungsani bagai ano bini borok khlaika abono manonya hnui ang khasigoi tongo abo hai pano takurok ang abono kubuino man khahni khakaya tamukhe ang tamukhlai hunba ukulungno pogoi buskango sogoina hnisa ang khapro sokat mana bagai ang khasina nangma jora sogoina hnoi khasigoi tongo abungkha kaitone aro tongna bagai Kristo Jisu tui ring hormase alam bak poriman bisingti kaitor chung jotono kwtalka hamari khlaiton amen ang kisa suriwane chung mukumnai je jaga tongo chung kisa prarthana khain jini kaitor sungnono jarao hambaiyaporo suprai nung tui tulma bai nung chubama bai 2023 January to December nung tui tului chungno hamari rikha tai hamari ruino chung o 2024 BC chung yasaknani jora chung mankha auni bagai chungno hambaiyaporo tai chungno kathangkai tonmani tai chungno hamari mani nini purpose tongo o jora suryo suprai nini a purpose fulfillna tui nini kok thaibai khlai tai ang chugyana nung chongmani bising tui nung kok sadi tai nang hamari khlai de surima jisun waisano amen tini jorao ani kok asuk salang musumai ke o jorao 2024 yakaba obisiwo ani bukhawo norokbai kisisa share khaina musumake naima manino manna naidi sung jotono o sungsara sung asai khangkaino tai sini sarai rokno asai khangkaino sini guardian rok sini buma bupa rok borni kaisa purpose tongo borni uddesho tongo kaitor je snamr bani tai sini nukhungo asai mani hene chung wansugoi tongo asraini protibo sini wansumani tongo obahaikeno kaitor thangnai 2020 sikango suprai Jisu Kristo no o sungsaro bor hormani kaisa purpose tongo abong kaike kaitor sungsano asuk hamjangmani bagai borok no hamjangmani bagai kaitor o sungsaro rohor kahni sawo tai bono hamjangnai rok
tai bono yasak rok no bo komoria oi mutangjak plaimana tike Kaitor bono rohor kani chau aboni bagai ya phango Kaitor subrai Jesu Kristo no rohor mani bini purpose gake boro rokno bini bisingtei mutangnani bagai boroni sumsong ni hoite hiyognani bagai Kaitor subrai Jesu Kristo tei lama klaika tabuk ini 2023 bisi lai 2024 bisi ketal sengman mani abo bo kaisa Kaitor ni purpose Kaitor ni ichha gobangma borok seng thangnai bisiwo 2024 nukia rok botongko theinai thangnai tai apti gobangma tongnai rok tongo jutongmi rogo chini gana gini seng apti hai theinai rok botongo abai gini seng Manipur nugo Israel nugo abni sikang Russia rok seng nugo apti hai ge gobangma seng thei thangnai bodogo haibano tiniwo o 2024 bisiwo kaisa sini Kaitor sengno kathang Kaitor mani abo kaisa purpose abon bagai Sadhu Paul oba haikino bo sawo naima manino manna nagi sini musumani kaisa tongo tabu kaisa sini Kaitor bai seng mutangjagi subrai Jesu Kristo seng yasak mani bisingtei khlai seng khatungai seng mutangjang mani khaksang mani seng tongthongmani seng mankha tai subrai Jesu Kristo sengno hamjangma haikino sengbo bororok bai hamjangnani Kaitor ni bisingtei tonglainani Kaitor sengno jora kaham rikha ani bage abono kaisa purpose Sadhu Paul bo Kaitor bai jongjagi bo phiyogjagi bo okok Philippian motha tai aroni poito khlainai Christian tai joto borok ni thaniwo okok no samani tongo ani bage bo oro sawo ang bebang no sibai suka manbai suka rungbai suka ang aba haike samai ani sawo ani bage Sadhu Paul bini jibon agiwo puila boti gae bo Christian ninga sini gae belakino bo educated borok belakino bo sinai borok koroksa bongni dopani bisingo bo tongmani kangage bo hangkangke Christian dongno belakino sajagya bo Christian dongno romromui bubui jelo boti songnai amtike torchar khainai borok tongtongmani abo hai kino bo dino bo Jisu bai bo malaiman dino bo Christian dongno romui bui jelati songnani apte he tongmani bo aba haike a jorawo bono phandjak phangbo sinjang angasa kok salia aba haike bo power manjak government thaniwo sarkar teniwo ani bage a jorawo bo thanga haibono a jorawo belai pohor kusung bai bo nugui bo kelai kha aboni ulo hangkai bo sengga sabo osubrai ning sabo nei apru kai bo uttor manka nung je sato jak mani a sato goi mani a borono no ang bisawa apru bono tamu khlaina nangnai Kaitor bono kok saka aboni ulo klaimani ulo bo saltam hortam mokol bo nuglia samung bo saimanlia apru no bo bini kha kipilnani Kaitor no yasangnani je bini asuk power bini asuk fan a je jagoti ni tong mani ajoro kunu khaimalia bo mokol bo nuglia bo chai bo malia amdige saltam hortam tokha abuni ulono bo khaki pilei asai ketalung kha abuni ulono bo khaki pilga khaki pilei bo mutangjang mani manei subrai Jesu Kristo no yasagei abuni ulono bo bororok no Philippian mothani yeka arok joto borok tongnai no poito khlainang no okok no saka hari jeng bebak seng mansuka hnia sisuka hnia tabuk sini kaisa uddesho subrai Jesu Kristo bai je ringjang mani bo bai seng mutangjang mani amalanya ni bagai seng khatungui seng tonglayane ukulumna pogui buskango khabrumnani jorawo seng khabrumlayane tini jorawo sini oro tongo sini sarai hoite okra sigla sigli kaijangnai kaijagya te okra sakra busu busani bubagra jotono tongoro अब जतने काइसे एम तंगो 2024 फाइकेंके चिनी अन्ति खलाइनाय 2023 चिनी बाक्सा खलाइबैया अब तंगने बगे 2000 प्रार्थना सहकारे सुरिमार बाइ खलाइ 2000 मिया बिसि तिनी हट थांनायो मिडनाइट 12 तानि लनरक यासा लाइखेना सुरि लाइखेना आनि जे खलाइबे मेने खलाइने खलाइबे कोन खलाइनो 2024 आन बगे चिनी Kaitor सावो अब इगिनो प्रोवर्ब्स चैप्टर
16 no abangena ti ni simi singara pori thain gai tongo nini beba no samung no Kaitor ni thani ya phati haige nini samung sasanai ni so aba haige aun bagi Deuteronomy chapter 6 verse 1 ni simi ara 6 7 jara pori khai sing nugo Israel aro Kaitor Israel ni dofani borong no Kaitor kok samani o Israel nung tabu khnadi nini nukhungo nini busarok bai tai nini busugrok bai tai nini bororok bai khai sofa yawai ani kok khanamang tong nin chau constantly in chau haike nini family wo nini hawa nini nukhungo abai kina hamari phaisa painai bai ke sok painai ke nini hawa modu tai dud kahige nini hawa hamari ko blunai tai nora hawa phangnang nai tai nora ko hawa air nai te bang nai nona hamari ko blum khlai nai overflow kahing nai chau an bagi Sadhu Paul aba haikino je subrai bai phiok jamani kokno tai bororong no phiomnani kokno tai muthangani kokno tai buskango sing poito khlainero tongui Kaitor no yakariawoi chini busa buti rok bai chini busu busarak bai soplai yawoi Kaitor ni kok khaino prungei tai sini dofani busingango Kaitor ni kok khnayako siako bongni thanio khananani daitong ke nini ani आंनि बागै सुब्राय जिसु ख्रिस्टबो गोथैनो मेसेनै थाङै बासाफोरो बाफोरनो सावो बिनि साइकेल रंनो सुगुना हाबाय सुंसानि फान बेबा कानि यागो याफरजाका आंनि बागै नरक थांदि कथमा काह बिरदि ताइ पयत खलायनाय रंनो फासाजला फला गथा मुगै बाप्तिस्रिदि ताइ जतो आन्दा गिमादै तंना बागै बरनो फोरोंदि निसौ तिनिवा Kaitor संग कथांगै तनमानि सिनि याक्स याग्रा सिनि पारात बुरति बेसि तबुको सेम पर्सन tamne 100 ni bising 100 gobang ma Kaitor no yasa yako nono ano family wa busa buti bai tai kathan kai toni mane busu busa bai klai Kaitor ni kaisa tini oro phaima ba kaisa 200 mano o 2024 nung weakness phaima ni bagai Kaitor ni lob phaima ni bagai obunu nugui Kaitor no lob nei ni bagai ba sakiri mano first century wa aba haigena 2020 sikango bo puilane Christian dok Kaitor no lob layo suri layo chalayo tonglayo mani bugui tai bororok Kaitor no poito khaite be kencho 100 3000 5000 tini jaro gobang masini borok phayako dongko nung kubuikhai tongmani bagai gothar kai tongmani bagai Kaitor ni bisingtei borok na hamjagmani bisingtei chubamani bisingtei bo Kaitor nono tabu o 2000 bisiwo samungo thepani bagai use khlainani bagai Kaitor nai tongmano आंनि बागै Sadhu Paul sama hai आं सिबाय सुका रोंबाय सुका ख्लायबाय सुका नि सामाया तामगे फारि बुसकांगो काइसा जों प्राइस माना बागै खासिंनारो काहाय खाब्रुमनानि बागै सकान माना बागै जों हिमलायानो आबोके सुप्राय जिसु ख्रिस्ट ननो आनरिं मानो खनालायानि छौ फारि जों बायथगो ngबनो कयनन मुसुङो जों खाबायवै सेमा जे सागा लब लाइका प्रसार खलाइका ताइबो सिनि नक्सा नगारिनि बागै ताखु बुखुरनि बागै फाये गरनि बागै बरनो जे मानसक सुरि माबाय बंनि दुख कष्ट आपद विपद सुबा लाइमानि सुरि लाइमानि बिसिंति खलाय Kaitorनि कथमा काहामनो जों पिलायनो ताइ Kaitor अबनो कग्रुजार जे गोथां तंसिनि आनो सुब्राय हिनि यासानाय आं बरबाय तंनाय ताइ बंनि हानो आं हाबारिनाय दिउटोबि इजराइलनो अबहायगेनो सावो o Israel nungkhnadi borok duku to samani tongpro bomni mokoli mukri yori tongpro balai khino kost man pro Isaiah Jisu Christ asai man sigang sung 25 December palai mani jung mani bisi palagya ko apro Kaitor Isaiah baba di bising tiga chongi rohona bo tongo tauni bagi kai bo phyomu borok duku kost man mani je boro adhadik jagotik dumai tongmani arni phiyomne bagego Kaitor सुप्राय जिसु ख्रिस्टनो जंगै रहर कानसो आवन बागै उसुबजा खांसाजा खाजाक बरकनो फियमनान बागैबो Kaitor सुप्राय जिसु ख्रिस्टनो जंगै रहर कानसो फारि जों आबनो आं तिनि अरो जतो ताकु गुखु अक्रा साक्रा बेबा तंनाय दुगान पाट बासाजा कासुकजा नक्सा नगरि खनाय तंनानो अबनो कयना मोसुमो जिसु ख्रिस्ट जोंनो हामजामा काहायगेनो जोंसानि जतो बरनो बो हामजागो जतो बरनो हामजागै निनि आनि बागै बो कालबारि क्रस थिरिका ताइ बो थाङै बाजाखा ताइ बो जतो पयतो फ्लाइनो तलांनाय ताइ अ हानि जतो बरनो बो फियबनानि बागै सुप्राय जिसु ख्रिस्टनि बिसिंकै लामा ख्लायका आमि बागै आखाक सांमानि तंथंमानि
जों गिसिं जों हामजागै ताई आ कक न खनावै तंनानि बागै ताई फियंनानि बागै न काइटर सुब्रायनो चंगै रहरका ताई आ माननानि जिनि बागै जे खाथि तनबानि आ माननानि बागै न जों जे मानसा असंसार जे 2024 जानुवारि टु डिसेम्बर जों पायासा जरा ताई गोथां तंसाक जों काइटरनि बागै सातनो जों याफालायनो गोसोंनोंथोन अकथेन बिसिंते काइटर जों जतनो गोतालखा हामारि खायदो हायना हाय सिनि दै फांनो याफारि फैका Belakang hambai cini Southern Baptist Association ni Secretary cini Reverend Bishukumar Depormano Kaitor ni Kok Chwngno chuno tini OBC ketal ni salo khnar mani bagai hambai haino hai Padi chungo panda paimani thangai tongo chini welcome service tai aboni yagulo chung resabung tai musabung panda tongpio aboni bagai tiar tongnai bagai koine chini evangelist Samuel de Borma tai Miss Simple de Borma Bubun Chontai Baptist Church tai aboni bagai ang borno yang gano painani bagai koine Padi chungo panda welcome service o panda painani bagai suriwoi muthakrani bagai ang koine chini Boraka Baptist Church ni Dikon Subhas Deporma bonang koinai bini surimu baike jongo welcome service no painani bagai hambai suri nai hambai ro chini khathang kaitor subrayung apa bishes khalai tini o buraka hati o chung gade rangni mangkha nono blakena hambai ro tai apa kaitor tini ne hajorao je kok nini kok thek thangrobno जों खानाय मांका अरो तंनाय ताई ओ माइक नि खरां खानाय जे नगो रगो तंनाय प्रभु बरनो बन हामारि खायदि ताई बसाखांगो जों निनो वान छगै निनि नायमानि तै निनि मुचंमानि थिके जों तंमानान बागै नों हामारि खालायदि ताई बिसास खालायै निनि कक सानाय निनि साजला नों बनो ताइबो हामारि खायदि काइतो अब हायकेनो प्रभु निनि सामुंगो ताई बो साथारि अब हायके kaham kai saimana ni bagai neng hamari khlai jadi bebag ni thini ya boro kai to neng ya jadi sini saya ojugeta tomarang na kadi bugra jisu ni mumbai apa kai to rosan amen